kgang re tshwanetse go itse tota thibelo e botlhokwa thata mo kalafing. Go botlhokwa motswana wethu go ela botsogo jwa gago tsia kana go tsaya botsogo jwa gago tsia. Go botlhokwa gore o ele thata gore o ja eng, o ja leng. Dijo tse di mafura di borai thata mo botsogong jwa gago. Fokotsa dijo tse di mafura, fokotsa dijo tse di letswai thata, fokotsa dijo tse di sukiri. Mme ebile ga mmogo gape leka ka bojotlhe go sedila mmele wa gago. O ka tsamaya bo di-kilometer ga le gore mmele o santse o pala bo 1-2 kilometers jalo jalo a bontse o tsamaya bo 5 kilometers. Weekend dira tsaya botsogo jwa gago tsia. O na le mmele o mongwe fela, o tlhokomele, o babalele, o tla bona o tshela sentle. Ke a leboga.